Llegaron los bomberos. ¡Qué milagro de Dios! Llegaron. Están tirando agua, están tirando agua. Están tirando agua. Que todo hay que pedirle a Dios que no nada tirando agua. Ajá. Se cogieron pues el televisor. Ajá. Se lo llevaron. Y míralo ahí bien quietito. Sí. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ojalá que la familia esté bien. Pero qué lentitud, Dios mío, de esos bomberos a veces. ¿Por qué? Porque son lentos, ya tanto tiempo, mira que no. Es que tienen que coger la bandera ya. No le avanza a llegar arriba. No le avanza. Uy, Madre. se anda cayendo. Se anda cayendo. Ve. Uy, se anda cayendo. Ay, Dios. No. Pero mira esa lentitud. Ya se va a caer eso, creo que se va a caer. ¿Por qué usan una... Qué bárbaro, oye. ¿Que no tienen agua? ¿Qué pasó? Tienen que venir preparados. Tienen que venir preparados, ¿verdad? Tienen que venir ya preparados por la emergencia. Tranquila, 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 prima. Tranquila, todo va a pasar. Tranquila, por favor. Santo Dios. Tranquila, tranquila, por favor. Tranquila. Tranquila. Eso. Sí. Gracias, Diosito. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, Diosito. Tú haces milagros. Gracias, Diosito, por darme esto. Muchas gracias. Muchas gracias, tú sí haces milagros. Gracias por todo lo que hiciste ahora, pero los que fueron capaces de hacer esto no les vas a perdonar porque es un milagro de Dios. Muchas gracias. Tú sí haces milagros. Gracias, Dios. Gracias. No, ustedes son valientes. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Nada, no pasa nada. ¿En serio? No pasa nada, mira. ¡Pero es un incendio! Ya, tranquilo, que cachito. Estamos allá, nosotros estamos acá. Pero igual, es la familia, no preocupado por eso. Ya. Pero gracias a Dios, Él sí hace milagros. Eso. Gracias, milagro. Gracias. No pasa nada. Yo que estoy enfermo, lo que me da. Yo que vaya. Sí, ahí está. Lo habían arrastrado ahí, lo habían metido a lo que se hace como pollo. Muchas gracias, Dios. Muchas gracias. Gracias. Gracias.
Gracias. No, gracias, no. Si volvemos a ver eso, vamos a llorar con Ahí andan los bomberos. Cierra la ventana. Ciérralo, por favor, ciérralo. Pero tenían que venir preparados. Quedó pues posado de estado. Mire, ya quedó posado de estado. Ya quedó posado de estado por la policía. Ya le andan hablando. Muchas gracias. Muchas gracias. Dios sí hace milagros. Sí hace milagros. Dios sí hace milagros. Ese. El negro. Ya pasó, ¿no? Dios sí hace milagros. No, tranquilo, mijo, que ya está controlado todo, mijo. Ya, mijo. Ya, no lloren, ya. Se lo llevaron preso. Y claro, pues. Es que él fue el culpable por jalar el cable. Señora Estela. Señora Estela. Ya llegaron los bomberos. Es verdad, él fue. Jaló el cable y hizo un cortocircuito. Ya, no lloren mi vida. Tranquilo. Oh. Primero fue con los maceteros. Entonces, eso fue lo que yo oí. Eso fue. Un televisor ya lo botó también. Porque lo que yo llegué fue como que antes explotó y salió como polvo. Allí era de haber llamado a la policía. Pero si ella estaba bien, ella va a llamar, porque ahora es como uno es complicado a veces. Pero los bomberos hicieron al menos su trabajo. Ella hacía, ¿no? Porque ya vino el... Ya, tranquilo. Dios hizo un milagro. Ya.
Sí. Tráele un vaso de agua al niño. Dios hizo un milagro. Es que aquí no se aseguran las cosas. No, no, no. Gracias. ¿Qué ves? Ese borracho, ya, pero desde nada. Antes ya era que lo hubieran parado. Ese tipo estaba bote y bote y bote. Estaba las botando cosas. ropa. Claro, sí. Yo me acostaba en mi trabajo. Dios hizo un milagro. Pero tuvieron que llegar preparados. No, pero es que no salgas tanto, mejor quédate aquí. Es que deben llegar preparados. Se tardaron más y ya puede secar el techo. Y se lo llevaron preso. Al de negro se lo llevaron preso. ¿Por qué no se va? Sí, ya se lo llevaron. Por ahí se lo pusieron a hablar y luego se lo llevaron ya de estado. Es que él tuvo la culpa. Él hizo el cortocircuito. Él causó eso. Mira, él es el que él controla los bomberos. Ah, Se demoraron porque ellos, pues, es que también están salvando las vidas, ¿no es cierto? Diosito santo. Y Dios hizo un milagro. Hizo un milagro. Y también María, porque ella también es. También María. Cuando venga María, yo voy a rezar por ella. Yo voy a ir. Porque ellos hicieron un milagro también, Jesús y Dios. Gracias a ustedes. No sé cómo es el chico, pero Es que jaló el cable y luego hizo un cortocircuito. sí, porque no entiendo. No sé por qué. Dice que Jaló el cable. toma tanto, sí. Es que así son. Y como que hizo ya una fogata y se quemó la casa. Supuestamente quemó la ropa. Primero, botaron toda la ropa. Botó la ropa Ajá, ya la botó. y Ahí botó toda la ropa. se quedó eso ahí. Ajá, eso fue lo único que se quedó. Dios mío. Yo quiero saber si Estoy temblando de miedo. Eso, abran las ventanas. Abran las ventanas para que salga todo el humo. Bien hecho, y se abran las ventanas para que salga todo el humo y que ese humo no se enciende ya que es tóxico. ¿Verdad? Es que si lo das te quedas inconsciente. si el chico rompía eso, lo ponía en eso ya quemara la casa completa. O esa parte de ahí. Pero gracias a Dios, pues los bomberos pues accionaron bien. Pues se tardó, pero mira que hicieron un buen trabajo. También Jesús y Dios y María.
están viendo que si está todo. Ajá, están viendo que está todo bien, que para que no se quede nada quemado. Porque si luego apagan el juego se baja, puede quedar algo quemado y se queme toda la casa. Dios mío. ¿Te acuerdas de esa chica? Ella subió para hablar con el chico y ella le puso. ¿Quién? Están ¿Quién viendo es el chico? si ahí está una ambulancia. Por si hay heridos. O quemaduras por el tercer grado. O quemaduras de grado. Tiene que también auxiliar a los bomberos. Dios hizo un milagro. Y también María. María. Santa María, Mi amor. Madre de Dios. Ay, qué tonto. Vaya, mijito, póngase la sandalia. Vaya, Ok. Es que mami, es que me asusté. Porque estuvieron gritando y yo vine rápidamente, asustado. Yo también porque si tú vas yo también voy. Ajá. No importa lo que sea. Mira cómo quedó la casa. Una vez cuando tú no estabas, una vez pasó una mujer que estaba borrachita y le dijo algo al señor que le era infiel, que no sé qué, pero eso no era verdad. Y así que ya pasó todo, que Se calmó todo. le tiraron la ropa y después ya se fue. Tuvo que ir no fue tan grave como eso. Estoy temblando, mierda. Y además, como los bomberos se quedaron sin agua. Tenían que dar con agua llena para estos casos de emergencia. Tienen que estar llenos, ellos tienen que estar llenos. Buenas tardes. Pero ahora no es momento de buenas tardes. Tenían que llegar ya con agua preparada. Tiene que estar todo preparado, todo. Eso tienen que tener ya lleno el agua ahí para por si acaso. Uy, la cama se quemó, el colchón. Hacían todo la llama. Fuerte, en serio. Pero también por los preocupados por la familia. Imagina que alguien se hubiera quedado ahí encerrado. Y la policía se lo llevó preso al chico. Claro. Se lo llevó preso. Él fue el culpable del cortocircuito. Él fue el culpable. Es un pelado, un muchachito. Y como que cogió un palo y pues y le dio ¡pah! Allá pues le dio. Solo casi que no fui a ver. Dios mío santo. Cuando yo comencé a visitar, yo estaba escuchando para dónde dije porque tenía que hacer otra cosa. ¿Entiendes? Y cuando ya escuché fuerte ya. Oye, eso pasó cuando andábamos jugando, ¿te acuerdas? Se escucharon gritos. Sí, después. Yo vine corriendo asustadísimo. Yo dije, ¿qué pasó? Antes de ti, como tú estabas en el baño, así que yo escuché eso y entonces yo dije, ¿será eso? Ah, cierto que yo fui al baño. Sí, es que yo no escuché nada porque ya casi era muy sordo. Y entonces y después, Hasta ahora que escuché bien los gritos afuera. y después No, afuera no, o sea, adentro. fui a venir acá y no vi nada, pero después ya cuando venimos las dos, ya vi esto. Casito. Si es que los bomberos que no llegan a tiempo se quema eso. Pues, No, salgan, se anda cayendo eso. Se va a caer eso, ¿no crees? ¿dónde? Apaga todo eso, muy bien. Pues apagó. ¿Qué fue por lo que hizo allá? ¿Por qué apagó algo? Ya no están echando agua. No está el agua. Ya está. No, es que alguien vino a... No, es que ella vino a apagar algo, ¿qué? La luz.
Oh, cierto. Oh. Y algunos se metieron a ayudar, eso es bueno. Eso quedó peor. Dios mío santo. Déjame. Ah, pepitas. Son de aquí. Esto no se come, ¿no? No. No sé si que se coman, no se comen, no sé. Por Dios. Dios mío. Y buen momento que llegaron los bomberos. Vaya. Es que mami. Alexandra, la señora dice que quiere unas empanadas fritas. ¿Julio dice? No sé quién es Julio. Ahí está. Adentro. ¿Dónde? Ya, ok. Estamos tranquilos y se descargó eso. No, pues yo que se descargó la para que si yo no me traje el mío, porque sí, es para que yo tengo una cosa altísima. Bueno, ahora tengo que tomar. Alex. Está dentro. Perdón. Buenas tardes. Hola. Vaya, póngase las sandalias, no. Quédate la puerta. Gracias. Y encima meter los pies sucios y mis sandalias limpias. Pero ma, vine corriendo por los gritos. Pero puedes ir a ponerte las sandalias. Mami, sabes que cuando escucho a alguien gritando me da miedo, que ni me da tiempo, que mi corazón se acelera. No sé. ¿Te preocupa el pelo? Sí, a mí también me preocupó. Claro, lo adoro. Es que me preocupó más la familia. Me preocupó también los perros, es también una parte de la familia. Ajá, Ellos sí. estaban arriba, pero mira, un perrito se quedó ahí, entonces me hicieron bajar Inmediatamente. porque se le iba a quemar. 3 perros. Por eso es que 3. Un negro, un blanco. me voy por acá. Dios mío. Uy, mejor salgan porque pueda que eso se caiga. Es que pueda que se caiga. ¿Qué fue lo que pasó con el agua limpia? Las mangueras estaban dobladas. No, es que no tenían agua. Es que tenían que llegar preparados con agua. Pues se tardaron muchísimo, pues. Tenían que llegar con agua ya preparada. Tenían que ellos estar preparados. La desesperación, Dios mío, parecía que la casa se iba a encender para el otro lado. Oye, mira, todos bien preocupados. Todos preocupados. No, pero no se preocupen. Todos preocupados por la familia. Mira, de los primeros acá, ellos también se asustaron porque pues ¿Se escucharon gritos? es que ellos son los dueños de esa casa. Ah, Es que ellos arrendaron la casa, entonces pues primero habían otros, Dios mío. habían otros que no, ellos no trabajaban eso, pero lo pusieron en venta y ellos compraron. Porque al principio yo tenía que llamar a la policía, al principio, todo, y les hago y les Y como que alguien vino con un extintor pequeño. Eso no iba a funcionar porque se acabaría tan rápido. Era venir con uno grande. Bien. Estuvimos llorando. Pues agradeciéndolo yo. con el teléfono y Ernesto lo retó. Soy yo portero. Los dejaron arriba y no les pudieron dar la escalera. Y mira, hasta las escaleras ya estaban paradas. No pensaron. Mala organización. Uy. Oye, ¿y por qué se quedaron por la escalera? Tienen que Desde bajar. que ella empezó a recoger las plantas
ahí yo le digo, a ver señora, o tranquiliza, llama a la policía y esto se hubieran ahorrado. La cosa es a tiempo. Si yo le a mi suegro, yo si fuera la mamá de ese pendejo, le hubiera amarrado contra la escalera, un cabo ahí, hermano, y de parte más le hubiera una garrotiza para que no me no. Ay, Diosito. Uy, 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 uy. Eso fue lo que me pasó. Pero, Le conecté. pero ¿por qué gastan agua? Parece que el agua que había será que tienen una parte, esto a lo mejor es aparte también. Diosito santo. Dios mío. Diosito mío. Vino la policía, ¿se llevaron? Sí, mami. No, pues yo te digo. Pues yo te digo. Ma. Se lo llevaron ya. No, pues yo te digo. Yo puedo ser reportero. No, es que luego la policía se pusieron a hablar con él. ¿Lo soltaron o qué? No, se lo llevaron. ¿Se lo llevaron? No, es que luego se pusieron a hablar con él. Luego estuvieron hablando y luego se lo llevaron. Luego se lo llevaron. ¿Quién lo llevaron? La patrulla. Sí, no, eso sí que no sé, porque luego pues aparecieron como teletransportándose. Ha sido el hijo de la señora, ni siquiera ha sido marido, mozo, algo. Oh, Pero de arriba, pues claro. Diosito santo. Mira, llegó la policía. Llegó la policía. Eso. Quiero ver esto. Llegó la policía, justo. Gracias, bendito de la Santa Muchas gracias, de verdad, Dios, Jesús y Dios y María, y hace milagro. Mira. A ella le dieron también un vasito para la tranquilación. Es verdad. Mira, llegó la policía. Llegaron tardísimo, ¿verdad? Es que llegaron tarde. No. Mira, por ejemplo, el chico provocó esto. Es que fue el chico que provocó esto. Además, pues lo vi un palo que quería derrumbar algo. Lo vi con un palo y se parte el palo. Se partió el palo. Dios mío santo. Tenía razón. Dios sí hace milagros. Ahora ha llegado la policía. Ecuador. Ven conmigo, ven. Uy, Diosito santo. Estoy temblando de miedo. ¿Cómo se tiembla, mijo, linda? Es que estoy temblando por la familia, por los bellos. Estoy preocupado por la familia. Ay, mi amor, pero ya ellos están bien, papá. Las cosas materiales se recuperan. Ellos están bien. Creo que eso tendrán que cambiar. Claro. Es que ya está todo quemadito. Y buena idea que abrir las ventanas para que salga el humo. Ajá. Si dejan de salir el humo, pues puede que alguien inhale el Se humo asfixie. y eso, que se asfixie. Qué buena acción de abrir las ventanas, el humo salió y todo se tranquilizó. Menos el incendio. Y la verdad que como que el esposo hizo como una fogata de la ropa. Claro. Y más con el cortocircuito, eso se unió. Hizo peor eso. Yo me voy por allá. Dios mío. Dios santo. Estoy temblando. Uy, cuerpo de bomberos, mira. Llegaron, güey. ¡Qué miedo! Cuerpo de bomberos. Ahí dice de Loja, no de Aloja, de Loja. Dios mío.
Imagínate que esté el Italo allí. Imagínate. Pues imagínate que la policía, la ambulancia, los bomberos habían llegado tarde. Eso ya se quemaba. Llegaron justo a tiempo, pero es que estaban llamando a la policía. Y además, te tenían que haber llamado rapidito. Mira, es que la policía también está trabajando, ni modo que no trabaje. Ah, no, eso es verdad, pues. No, es que yo digo a los bomberos. Por eso ellos también están trabajando. También es que los demás tuvieron que llamar a los bomberos. No, pues no queda ser quietos. Es que ellos también salvan vidas de otras personas, no de nosotros tampoco. Es que aquí es una zona tranquila. Tranquila, ahora con eso. No, por eso es que no pasa mucho eso, pero esta vez pasó porque se fue a tomar. Sí. Gracias, mijito. Yo no voy a tomar. Gracias, es que esto ayuda para los nervios de las... Oye, pues yo no voy a tomar. Yo no voy a tomar. Yo ando muy nervioso y muy asustado. Por eso necesito tomar agua porque se pasa un poco. Caliente. Claro. Cierto. ¿Se te ha llegado eso? No. Se te ha llegado eso. Espera que yo me voy a ver, espera. ¿Me acompañas para ver? Dios mío, santo. Mira. Dios mío. Miren bien la casa. Nadie puede saber porque está oscura y bien quemada. Ay. Dios mío. Hola. Es que ando subiendo para ver mejor. Dios. Uy, no mames. Era necesario tomar agua porque... Pero en serio, caliente. Ya, que se estacione y venga para acá, ya. Don Luis. Una pregunta, pues, ¿usted controla a los bomberos? ¿Ah? ¿Usted controla a los bomberos? No, soy el líder. De los bomberos. Ah, o sea, usted los manda que tienen que hacer. No, ellos ya saben, así que siempre yo soy quien está bien velando por ellos. Oh. Sí, aquí. Ya, ya. Sí, ya les dije ya. Ya, ya. Justo, tiempo llegar. Incluye salvar 3 vidas en tiempo del COVID-19. Dona sangre. ¿Cómo va? Ah, sí. Mi hermana Blanca, que está el señor que me tome la presión. Dígale que estoy operado y que me alteraron los nervios. Que estoy operado y se me han alterado los nervios. Que me tome la presión. ¿Está operado? Sí, recién. Ajá. Por esto se me alteraron los nervios.
Dios mío. Estoy recién operado, ¿no? Tengo 20 días ¿De qué se hizo operar? y la próstata. Ah, Y comencé a temblar y ya las llama para acá. claro, pues no se enseñaba a ver eso. No, Es que uno no sabe, pues, niño. Ahí anda la ahí. llanta, llanta. Claro, niño. Porque uno viejo ya. Ahí anda la pero policía. un niño ahí. Y más me dio miedo porque decían que estaban dos señores adentro. Claro. Chuta. Hijo. No sería fumado ese chico. Ah, qué falta, porque mire, con eso no Está la misma madre. primero la planta la botó allá, Diosito ahí están las santo. plantas. Que, Y de ahí comenzó a tirar las ropas, miren, ahí donde están. Y de ahí tiró un televisor abajo. que, Y después ya se ve, y yo le digo, ese vecina se está quemando, ya vieron. Creo que la ropa la tiraban de arriba. Mire, pues ahí anda el chico. venga. Viste que no me habían llevado. Es que pensé que se lo habían llevado, que pues quizá pues se fueron a hablar con él. Que se lo lleven 3 años. Alba, ¿Y ellos? Bueno, Buenas tardes. buenas tardes, niños. Buenas tardes. Qué buen accionar. Qué buen accionar que hicieron. Gracias pues a ustedes todo esto se calmó. Muchas gracias. Muchas gracias. Yo, Jordano López, siempre por los he apoyado. Buenas tardes. Buenas tardes. Ando hablando con el chico. Uy, ¿qué pasó? Algo pasó. Ah. Pues quizá viene con mi abuelo. Buenas tardes. Buenas tardes. Yo los apoyo. ¿Le tengo que preguntar? Buen provecho a todos. Buen provecho a todos. Qué buen accionar que hicieron los bomberos. Que gracias a ellos todo se pudo calmar. ¿No crees? Déjame tranquilizarme, por favor, que si me vuelve Gente, a decir algo del incendio, yo Es que quizá él se alteró. me pongo a llorar. No, tranquila. Ya pasó. Todos los bomberos hicieron un fuerte trabajo. Los bomberos. Bueno, gente. Aquí corta el video porque fue algo inesperado, pues no sabíamos qué hacer. ¿Verdad, Mía? Estábamos llorando, desesperados, dando gracias a Dios de que pudo ser calmar todo. El culpable fue el borracho. Él tiró las cosas. No. Es que él fue el culpable. Dile joven que somos muchos. Ah, ya. Así nos Bueno, empezamos otra vez. Él tuvo la culpa, el joven, ya que empezó a tirar las cosas, todas las cosas. Y como que prendió, La ropa, Ajá. los juguetes de las niñas. la ropa, los juguetes, el televisor. Perritos, Es que me dio pena por los perritos. los perritos, la perrita y los perritos. Qué pena por ellos. Imagina que uno se hubiera lastimado.
Bueno, gente, aquí corta el video. Estoy muy nervioso. Estoy a punto. Adiós. Adiós, adiós. Adiós.